الحمد لله الذي خلق الأزواج كلها. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس، هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. إلى آخر الآية. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. ونحن على ذلك من الصالحين والشاكرين. والحمد لله رب العالمين. Bapak-bapak sehat? Oh, Pak. Sehat-sehat maneng muki? Alhamdulillah. Sehat itu penting, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. To melo mappuasa to sehat pa. To melo lo mabbarajama, to sehat pa. To melo massempajang, tambaiwi sempajang sunna atau ko ilalenna uleng Ramalang to sehat pa. Itulah sehingga kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Iktanim khamsan qabla khamsin." Makkedai Nabitta, "Hei jamaahna Masjid Raya Rappang," naseng Nabitta, "pakkiguna memenni limae sewa-sewa sebelum datangnya lima sewa-sewa." Salah satunya adalah, makkedai Nabitta, "Wa sihhataka qabla saqamika," pakkiguna memenni sehatmu ri wettunna de'pa mumalasa, naseng Nabitta. Makanya ri wettutta sehat, Pak, Ibu, tagaspol memenni. Iya ko engka yangkalinga keluarga bali bola ko tu mattaksiah, lo memenni tudang-tudang. Iya. Iko isedding makkaraki engka sipaccarama matu ko Masjid Raya, tasangka kuliangi, tapassa aleta tudang-tudang. Iya. Nasaba nappaki lagi tudang-tudang maringkalinga nasihat agama, makkedai Nabitta, "Barang siapa di antara umatku nasalaiwi bolana niatna melo elo makkasiwiang, lalu kemudian monro cinampa maringkalinga nasihat agama," makkedai Nabitta, "appalanna tudang-tudanna ummakku iyatu padai appalanna yako massempajang sunna 1000 rakaat." Nah, 20 lagi rakaat, Pak, biasa mappikkiri jamaah. Ya. Makkedai Nabitta, "Appalanna tudang-tudanna ummakku pada tu massempajang sunna 1000 rakaat." Alhamdulillah. Iya, Pak. Nappaki ro tudang maringkalinga. Nappaki tudang-tudang, de'pa tu maringkalinga. Bahkan makkedai Nabitta, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman." Nigi-nigi tau pajokkai ajena ri siddi onrong. Yaltamisu fihi ilman, niatna melo ilo maringkalinga nasihat agama. Melo ilo mattuntu paddissengeng. Makkedai Nabitta, "Sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah." Maka insya Allah dia sedang meringankan langkah kakinya masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah. Jokka-jokkana ajeta loppo pae ku masigita. Insya Allah. Itulah yang akan menjadi asbab, mancajiwi sebab akan diringankannya langkah kaki kita masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal. Itu Tuhan. Jadi ri wettutta sehat, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah, pakkeguna manenni. Iyaro tota, iya ko engka tota, pake memang di massempajang. Iya tu tasampoi. Oke, maga melli tasampo, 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 pura tabiasai tasampo si. Macarepa si, tasampo si, meloki magai. Iya ko mateki, Pak. Dena, makanya tapake lo massempajang, tapake lo massapari. Iya tu motoro tapa aja na tu jokka lo masigi, tapake lo masigi e. Ya. Engka matu wettu, Pak, namu arunna mani motoro de tona to melo mangkalingai. Iya. Ibu dammani nana, une tu motoromu. Cacca mangkalingai. Iya. Engka matu siddi wettu, Pak, arunna mi lagi motoro de na to melo mangkalingai. Makanya tapakkiguna memeng ni. Iya. Ri wettutta seha, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku, oke. Insyaallah, aruwa mani essona nasalai siki Ramalang. Bagi kita orang yang senantiasa cinta dengan datangnya bulan Ramadan, pasti masse nyawana, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Nasaba melo siki nasalai Ramalang. Massega nyawata, Pak? Oh, Pak. Oh, Pak. Matinro maneng ki keje. Massega nyawata nasaba melo ki nasalai Ramalang. Masse nyawata nasaba aga? Atau melli baju. Bagi orang yang senantiasa cinta terhadap Ramadan, itulah sehingga makanya Nabitta, nigi-nigi tau mario, man fariha bidukhuli Ramadan, ri wettunna melo nadapi Ramalang. Nigi-nigi tau mario. Manappaki mario, pai depa to mappuasa, depa to makkasiwiang. Wah, nappaki mario. Man fariha bidukhuli Ramadan, harramallahu jasadi 'alan niran. Harangi juku'na, igessa pole ko api neraka paccallana Puang Allah Ta'ala. Nappani mario. Nah, kita tidak sadar, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. 2 bulan sebelum masuknya Ramadan, tuli lao memang toni ko Puang Allah Ta'ala. Kalau ulama-ulama kita dulu, 6 bulan sebelum tama Ramalang, naillau memang ko Puang Allah Ta'ala. Ya, apa ini napaguruki Nabitta, deto nanneng ulang. 2 bulan sebelum masuknya Ramadan, engka memang napaddoangeng napaguruangi Nabitta. Dengan tidak sadar, maka natarima tu paddoangetta Puang Allah Ta'ala. Agero, tuli nabaca Pu Imang iya ko tamani lo raja. Iya. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azaban, doa makan ero. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Itu, Pak. Apa mula tama uleng Rajab napaguru memang ni Nabitta, "Eh, Puang, berkahi umur kami di bulan Rajab, berkahi umur kami di bulan Sya'ban." Pasiruntu ka kasi uleng Ramalang, tapi pasiruntu ka kasi Puang. Iya. Napasiruntuki uleng Ramalang Puang Allah Ta'ala. Masya Allah. Mario marennu sedding atie. Nasaba magi to melo sitamba-tambai pakkasiwiangnge. Nasaba ipahang makkeda uleng Ramalangnge adalah syahrul maghfirah, uleng addampengeng dosa. Nangka toha silessureng salatta de' memang toje na mario. Bahkan ina to miro ada nasai di situ manre. Makanja batena manre sahur, bah. Iga pangana tu namanre sahur. Masya Allah. We, tette 10 ele. Lo sisappa warung hantu. Lo simaseng warung hantu, Pak. Ketua JW pita. Make kurang malangi. Apa jenang kata aja nami pita. Warung hantu itu. Iya. De' napita ulunna. Ajena mi. De'gaga kapang okko Rappang, okko mi anu, Pak, mi. Okko Pinrang. Baik, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Mereka tidak sadar makkeda to mario marennu lagi nasaba tama Ramalang, Masya Allah. Iya. Harramallahu jasadi 'alan niran. Ini yang pertama. Apatah lagi makkedai Nabitta, iyaro uleng Ramalangnge tidak ada sedikit pun celah, de' nadampengi dosata Puang Allah Ta'ala. Iyana Ramalangnge, Pak. De' gaga wettu sedikit pun celah untuk tidak diampunkan dosa kita oleh Allah. Setiap detak-detik kita di bulan Ramadan, insya Allah addampengeng dosa mana. Insya Allah. Itulah sehingga makkedai Nabitta, "Man shama Ramadana imanan wa ihtisaban." Yang diampunkan dosanya di siang hari, nigero? Sininna to mappuasae naseng Nabitta. Jadi orang yang berpuasa di bulan Ramadan, insya Allah akan diampunkan dosanya oleh Allah. Karena kenapa? Iyaro uleng Ramadan syahrus siyam. Ya. Bukan cuma dosanya hari ini yang diampunkan oleh Allah, tapi makanya Nabi, "Ghufira lahu ma taqaddama min zambi." Ya, dampungi dosa, Pak. Iyaro pura lalu. Masya Allah. Tapi tania makkeda dosata mi bawang iya sena dampungi Puang Allah Ta'ala. Iyaro pura lalu. Inilah istimewanya Ramadan. Makanya tongang hai di umurta, Pak. Ennami pulona taung, asa Nabitta sampai 70 tahun. Tapi nakala-kalai pahalana, appalanna umat-umat Nabi yang lainnya, nasaba magi. Iya, iya lagi uleng Ramalang ya, Pak. Masya Allah. Iya. Kemudian, kalau di siang hari Allah diampunkan dosanya, pekotosi ya ko ennimi. Makkedasi Nabitta, "Man qama Ramadana." Nigi-nigi tau tettong. Barang siapa yang berdiri di malam hari di bulan Ramadan. Yang dimaksud dengan berdiri adalah itu massempajang tarawih, Pak. Nasaba iyaro puasae satu paket dengan tarwih. Iya. Iya tomi Ramalangnge, Pak, engka ya sempajang tarawih. Iya. Tita gare. Iya ko engka to mattarawih uleng Muharram. Wala asa itu. Iya. Sempajang duha wedding di luar bulan Ramadan. Sempajang toba, sempajang tahajud, wedding. Tapi sempajang tarawih, Pak, okko tomi Ramalang inangka. Makanya, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Sempurnakanlah kau punya puasa dengan berdiri di waktu malam," kata Allah. Itulah sehingga makkedai Nabitta, nigi-nigi tau tettong ri wenninna Ramalangnge, maka ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Ya, dampengi dosana, tania makkeda iyaro bawang enniro, tapi dosa malamnya yang sudah berlalu, ya, dampengi tu ya Puang Allah Ta'ala. Masya Allah. Jadi tabe ko gara-gara ya galungemmi, Pak, addarekemmi, na de tolo mattarawe. Pappisauni jolo maggalungnge ko laranna Ramalangnge. Pura pasi malleppa tena pakilo maggalung. Ko gara-gara iya miro. Isurga mani lo mattarawe ko indo ana, Pak. Mattarahimani masigi raya. De gaje tolo mattarawe, ai, mateko gaje pole galungnge, tabe pe. Tapappisauni jolo galungnge. Iya, tapappisauni. Pura pasi Ramalang, ko gara-gara iya miro. Magi, Pak, de nangka tolo, de tolo mattarawe na sai. Mateko gaje pole dare, onnaro, ai, pappisauni jolo dare, Pak. Iya, ko gara-gara iya miro. Nasaba magi, rugi loppoki, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tongeng je tatanya kewajiban. Iya. Sunnah yang sangat dianjurkan oleh baginda Rasulullah. Tapi ko gara-gara iya miro urusan-urusan linoe, na de tolo mattarawe, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Rugi loppoki tu nasaba magi. Najancini Puang Allah Ta'ala sibawa surona Allah Ta'ala. Makkeda nigi-nigi tau tettong. Barang siapa yang berdiri di malam hari, massempajang tarawih ri wenninna, mappuasa ri essona, massempajang tarawih ri wenninna, ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Ini yang kedua. Jadi, syahru Ramadan, syahru saum, syahru Ramadan, syahrul qiyamah. Selanjutnya, syahru Ramadan ini adalah syahrul Quran. Jangan sampai laba iye esso sipae. De nangka tacele-cele Quran. Pada temma mana nikah baca Quran apa? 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 Pada temma mana nikah baca Quran? Alhamdulillah. Iya. Tatambai si. Iya. Jangan sampai laba iya so, de nangka tacele-cele Quran. Tabacai. Iya. Nasaba magi, iya naulengnge bulan Al-Quran Al-Karim. Bahkan sampai-sampai bulan Ramadan ini mulia karena Al-Quran Al-Karim. Itu kare, Pak. Ayatna Puang Allah Ta'ala. Syahru Ramadan alladzi, bulan Ramadan, unzila fihi Al-Quran, kata Puang Allah Ta'ala, diturunkannya Al-Quran. Jadi, salah satunya yang membuat Ramadan ini mulia karena Al-Quran Al-Karim. Iya. Itulah keistimewaannya Al-Quran, Pak. Jadi, bulan Ramadan ini itu mulia karena Al-Quran. Kita coba gare, Pak. Saliwenna 11 uleng. Karena tidak ada Al-Quran yang diturunkan di bulan itu, makanya bulan itu tidak dimuliakan. Artinya, malebbi matoi, cuma de' maserro malebbi ku sisina Puang Allah Ta'ala pada lebbi'na uleng Ramadan. Ada beberapa, Pak, ada beberapa tempat, Pak, yang mulia gara-gara Al-Quran. Tetap paling Gua Hira, Pak. Gua Hira itu mulia, Pak, eganna muna gua okko tanah Mekah, tapi yang paling tercatat dalam sejarah adalah Gua Hira. Magi? Karena di situlah diturunkannya Al-Quran, surah pertama oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agapi. Jadi tempat itu menjadi mulia, bulan itu menjadi mulia itu karena Al-Quran. Wah, iya, Pak, air itu bisa mulia karena Al-Quran. Iya. Tacura garpe. Jadi, engka profesor air, Pak, pole Jepang, Profesor Doktor Masaru Emoto. Profesor air, Pak, yang tadinya non-Islam. Naselidiki iyaro waiye. 20 ni taung naseng kuparessa iya tu waiye. Ternyata beliau masuk Islam gara-gara apa? Oke, Pak. Ternyata air yang dibacakan dengan ayat, dengan air yang tidak dibacakan dengan ayat. Makkedai Profesor Doktor Masaru Emoto, iya tu naseng waiye, Pak, iya ko inungi na de sisa gaga baca-baca Quranna, maka itu seperti cemberang, kata beliau. Kotor, itulah yang menjadikan badan kita menjadi sakit. Nasaba magi, macarepa tu naseng waiye, iya ko de ibacangi baca-baca Quran. Iya. Minimal mabbismillah ki ampai jauh sebelum diteliti air, Pak, Ibu sidang jamaah dimuliakan Allah. Maka memang ni Nabitta, he, iya ko manre, ko minung ko, pamulai siwa bismillah. Nasaba magi, ternyata, Pak, Ibu, setelah diteliti, air yang dibacakan dengan ayat-ayat Al-Quran, minimal bismillahirrahmanirrahim, insya Allah akan membentuk kristal-kristal molekul dan itu akan menjadikan badan kita menjadi sehat. Setelah diteliti, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Apalagi ko tabacakangi Fatihah, apalagi ko tabacakangi surah Al-Kautsar. Intinya, kalau ada air yang dibacakan ayat-ayat Allah nappa tainung, insya Allah itu akan menjadi obat dalam diri kita. Ini menurut penelitian Profesor Doktor Masaru Emoto dari Jepang. Tamai selleng gara-gara iya, Pak. Asa, masya Allah, luar biasanya itu ayat-ayatnya Allah. Kenapa? Jadi, iya ko minung ki paja lalo ki nangka tallupai. Jangan sampai, apa senna, melo ladde ki minung, ya. Nah, tiba-tiba tallupai tau sakangi, Pak. Baca bismillahirrahmanirrahim. Insya Allah, air yang kita bacakan bismillah itu akan menjadi kristal-kristal molekul yang menjadikan badan kita itu menjadi sehat. Jadi, semuanya akan menjadi mulia di mata Allah gara-gara Al-Quranul Karim. Makanya tabe pae, tabaca tu Quran ini sama kadai Nabitta, jamaah Masjid Raya Rappang, iqra'ul Quran. Baca itu ayat-ayat Puang Allah Ta'ala naseng Nabitta. Fa innahu ya'ti yaumil qiyamah. Sebab ayat yang engkau baca itu, kata baginda Rasulullah, akan hadir nanti pada hari kiamat. Untuk apa? Syafi'an li ashabi. Untuk datang menjadi penolong nanti di akhir. Iya tu ayat-ayat tabaca itu. Insya Allah. Iya. Makanya ko ditulle baca, tapatemma'i lalenna siassoe, siddi tona juz. Iya. Iya ko de mopa tolle baca siddi juz, silampa tona. Iya ko de mopa pale tolle baca silampa apa, sitanga halaman. Iya pale ko de mopa tolle baca sitanga halaman, sitanga galung na, sitanga galung. Iya pale ko de mopa tolle baca sitanga galung, sibarisi na. Iya. Iya ko de mopa tolle baca sibarisi, Pak, siddina ayat. Iya. La kuttu. Siddina ayat. Ustaz, setona itu ko to melo baca Quran, Ustaz, ai. Nasi manggale-gale ta je, betul. Tacura gare, Pak. Tapuna mana tapi rasa ipa. Asal baca mokki Quran, sementara ibaca ero lalo ero baca, ya, ibaca. Innal ladzina amanu wal ladzina hadu. Semua orang pernah mengalami, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Kenapa? Makkada memang to setang ya Rabb. Puncaknya godaanku terhadap hambamu ketika dia beribadah kepadamu, ya Allah. Makkada memang to setang, salah satunya beribadah kepada Allah, membaca Al-Quranul Karim. Jadi, okko memang to itu puncakna setang goda ki, Pak. Makanya wajar ko to mangaji, musti tuli melo ki matinro. Iya. Iya ko de tapassai, Pak, de taewai. Iya. Iya ko purani nagoda setangnge nataewa moi, lolos ni itu, insya Allah. Sehat ki itu. Pura maneng tapi rasa itu, Pak. Tapassa moi, pura siki lingki, pura siki maga. Tapi, iya. Apa dini lakka, apa dini naga, he. Iya, maka makko rupa ko to mabbaca Quran. Passa moi, insya Allah ya, ko laboni itu kurang lebih 5 menit, Pak. Oh, makanjani pappenedding. Makko memang toi horo setangnge, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Jangankan setelah datangnya hari kiamat, Pak. Okko mopi kiburue, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ayat yang kita baca itu akan dirubah menjadi makhluk yang indah oleh Allah, akan menemani kita duduk di samping kanan kita di bagian kepala, akan menemani kita sampai datangnya hari kiamatnya Allah. Masya Allah. Engkani Mungkar wa Nakir melo tanaiki. Weh, siapa gerangan engkau? Melo ka tanai wi tu. Maka tos na dije ku ganggu ko tanai mui je. Nasade engka ko je okko tu. Saya tidak akan meninggalkan si jenazah ini, seorang mati ini. De, de ku melo salaiwi. Sahabatku, apa mule tuo iye. Mannennungeng attuli naparakai. Iya, saya ini adalah ayat-ayat Allah yang dirubah oleh Allah menjadi makhluk untuk menemani dia sampai datangnya hari kiamatnya Allah. Maka dia Mungkar wa Nakir, makko tu pale parner rewa na. Bapak Ibu, begitulah dalam riwayat, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya tabe, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Apalagi lalenna uleng Ramalang ini. Aja kinang keto megangi tinrota ne baca Quran apa. Artina nappai sibari sitabaca matinro ni lettu arueng baik. Ya, liwa tosi itu. Ya. Tapatemma isi di jus nappaki matinro, alhamdulillah. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, syahrul saum, syahrul qiyamah, syahrul Quran, yang keempat, syahrus sadaqah. Nah, jadi tabe pai. Alhamdulillah. Ketika bulan Ramadan masuk, pasti semangat kita untuk bersedekah luar biasa. Naulle kapang okko masigita, de' nakapa gaga duit 2.000. Koi celengangi? Iya? De' nagaga? Oh, mega mopa? Oh, mega. Iya. Wasengngi de' nagaga. Iya. Maksudnya, tabe pa iya na ulengnge adalah bulan yang istimewa untuk bersedekah. Iya. Bulan yang utama untuk massedekah. Okko ni ulengnge naseng Nabitta Muhammad. Assidekka memang ni. Iya. Sidekka memang ni. Iya tona iya ko mabbicaraki masalah massidekka, Pak. Bercerita tentang perkara sedekah, hai. Mapa jero ko to melo lo masigi tuli pilei ro dikka mina biccu e. De, Pak, de? Oh, Pak. De tu kan makkoro, Pak? Iya? Akkua? Iya, ko de na makkoro tabe pale, melo ka teski. Iya. Ites memang ni. Kira-kira ko engka duita 70.000 dua lampa, 70.000 dua lampa, Pak. 50 sibawa 20. Kira-kira ko lalo celengangi ko elota, duit kegata pertama. Iya? 20 de? Oke. Pancaji duita 80.000 tellu lampa, 80.000 tellu lampa, 50, 20, 10. Kira-kira ko lalo celengangi ko elota, Pak, duit kegata pertama. Oh, Ibu. Duit kegata pertama. Oh, 10. Mancaji duita 85.000 patallampa, 85.000 patallampa, 50, 20, 10, 5.000. Ya? Duit kegata pertama, Pak. Ko lalo celengangi. 5.000, Ustaz. Coba. Mancaji duita 87.000 lima lampa, 87.000. 50, 20, 10, 5.000, 2.000. Kira-kira duit kegata pertama, Pak. Ko lalo celengangi ko elota. Siaga? Oh, Ibu. Tahu, Pak. Napura si billi kantongnge, Pak, billi si. Tuli sappa ero di biccu. Lalo celengangnge ko elota, na de, tapi depa na idapi di biccu e. Kala manganna lalo pi monritta na to gili. Nasaba nappa niruntu di kaminang biccu e. Perkara sedekah, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya tona tu duit 2.000 e matu, Pak. Abora-borangi matu okko. Jangankan setelah hari kiamat, okko mopi kiburu e, Pak. Makkedai Puang Allah Ta'ala, tau massidekkae lagi masessekale, apalagi tau sekke. Pakkulingi, Pak. Tau massidekkae lagi masessekale, apalagi tau sekke. Itulah sehingga kata Allah, Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Kada Puang Allah Ta'ala, angimpa memang nako jamaah masirapang. Angimpa memang ni mo, indo, impani sebelum engkau meninggal dunia. Nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala, nanti ketika engkau meninggal dunia, kata Allah, engkau akan bermohon kepada aku, pasti muillau yokko iya, massidekkaki lagi, muillau apa lagi, ko de' nengka tu massidekka. Apa kata Allah? Fa yaqulu Rabbi, fa yaqulu Rabbi, ya Allah, laula akhartani ila ajalin qarib. Ya Allah, hidupkan saya sebentar saja, ya Allah. Patuoka kasi pacinampa mua, Puang. Hidupkan saya, ya Allah, sebentar saja. Makkeda malaikat, meloko maga? Fa asaddaq. Nappaka melo massidekka, malaikat pudangi jolo Puang Allah Ta'ala. Akhirnya malaikat, mate nakku nappa ko melo lisu massidekka. Makanya tabe, Pak. Mampu pakkutanai, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Magero to matewe na melo naillau lisu ko Puang Allah Ta'ala melo massidekka. De na melo lisu mappuasa, de na melo lisu massampajang. Ya. De na melo lisu mahajji. Sebab pahala pertama yang diperlihatkan Allah setelah kita berada di alam kubur, appalanna sidekkai, Pak, Ibu sidang jamaah ini. Nappa tonganni massessa kale, Puang. Palisuka kasi, Puang, kapang je pale appalanna di bonyo, Puang. Kapang je pale appalanna di pattimurai kasi, Puang, sessa kale, Puang, iya kasi. Lalo-lalo bawang mi kasi celenganna Mesir Raya. Ih. Tuli dui bonyo mi panokai kasi, Puang. Palisuka, Puang, hidupkan saya, ya Rabb. Makkeda Puang Allah Ta'ala, penyesalan tinggallah penyesalan, tidak ada lagi waktumu. Makanya tabe, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Nalemopi ari singa Puang Allah Ta'ala, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Massidekka memang. Iya. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum. Assidekka memang ni, angimpa memang ni nasi Puang Allah Ta'ala sebelum engkau meninggal dunia. Sila-sila malebbiku nania tomatoa malebbiku engkae. Iya. Iya tona itu passidekka, Pak. Ko to melo mabbicara sidekka, tabe, Pak. Satu-satunya amalan, insya Allah, yang mampu menunda kematian, yaitu sidekka, Pak. Iya. Ternyata ada amalan yang mampu menunda kematian. Yang dimaksud oleh para ulama kita adalah yaitu passidekka. Ah, mapa nangka, Ustaz? De'ga je pale nero amateangnge pura napattentu Puang Allah Ta'ala. Cocok ni. Wa likulli ummatin ajalun. Pura napakkeda Puang Allah Ta'ala dalam Quran, setiap manusia engkana batas perwaleng. Iya ko nadapi ni wettunna, fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. De' nawedding pamaju, makkutoparo de' nawedding pamunduru. Tapi ada ayat yang lain, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah." Tidak akan mati sesuatu, kata Allah, kecuali atas izinku. Maka ditafsirkan oleh para ulama kita, namoto manaha nadapi wettunna, tapi de'pa nakkilokangi Puang Allah Ta'ala, maka belum juga mati, Pak. Nasaba magi, elo'na pa Puang Allah Ta'ala. Salah satunya, kata ulama kita, kata pandetata, sedekah itu insya Allah mampu menunda kematian. Tabe, Pak, kasih di riwayat Nabi Ibrahim alaihissalam. Iya, kenal Nabi Ibrahim? Kenrosi ki susseng. Nabi Ibrahim alaihissalam tudang-tudang yokko bolana, takko engka mana tau makkatto pintu, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tama kona, kallolo engka ko bolana Nabi Ibrahim. Makkutana ni orang, aga kareba tu, Nak? Kareba madeceng mua ya Nabiullah Ibrahim. Aga parellummu? Insya Allah baja tette asera baja poele iya Nabiullah Ibrahim. Meloka kasi botting, puminasaki, hadirki baja. Oh, maka Nabi Ibrahim, oh iya, Nak, tette asera di. Oh iya, tono kona, insya Allah. Iya. 10 menit kemudian, labe'na iya kalloloe, engka si tau makkatto pintu. Assalamualaikum. Makkeda Nabi Ibrahim, niga tu? Iya je. Lo nabukka pintuna Nabi Ibrahim, ternyata yang hadir di depan pintunya adalah malaikat maut. Malaikat maut, massahabai. Bahkan semua nabi dan rasul Allah massahabai sibawa malaikat maut, Pak. Iya. Makkeda malaikat maut, "Aga kareba tiba?" Makkeda Nabi Ibrahim, "Kareba madeceng mua." "Ibrahim, niga onnang iro kallolo engkaro?" "Wah, bali kampong yokko tu." Magi? Naseng melo kasi botting baja, nobbika, tette asera baja, melo botting. Apa kata malakal maut? Iya nalleppa kau ko bolamu Nabi Ibrahim. Maga si, de'na nadapi umuru'na baja ri kalloloe, naseng malakal maut. Ah, apa nangkaji mutakkaboro? Makkeda malakal maut, ah, iya sengaja mutakkaboro ni jama-jama aku je. Engke catatanna Ibrahim, napitangi Nabi Ibrahim. Semua yang saya ingin cabut nyawanya, engka manenni catatanna, salah satunya, iyaro kalloloe wenni engkai ko bolamu ro. Iyaro onnaro engkai ko bolamu ro, engka hengke. Tette arua matu ko wenniwi, mesti cabut nyawana naseng malakal maut. Makkeda Nabi Ibrahim, aja mutakkaboro, ai, de, Ibrahim, engka tugasku ya, melo ka asalaiko. Isalaini Nabi Ibrahim ko malakal maut. Makkeda Nabi Ibrahim, ai, kupudangi jero kasi kalloloe, makkeda botting ko masiga na. Supaya mupirasai mo botting parui. Tapi makkeda Nabi Ibrahim, sama saja saya mendahului keinginan Allah. Natajengi tette arua wenni, de gaga beritana. Natajengi tanga benni, de pi gaga beritana. Natajengi ele, de pi gaga beritana. Jam 8 pagi, engka natama katto pintu. Assalamualaikum. Makkeda Nabi Ibrahim, malakal maut siro. Loi nabukka betul yang hadir adalah malaikat maut, makkeda memang Nabi Ibrahim, iya iko partner. To massahaba je. Iya iko naseng partner, mualessiki berita hoax wenni. Makkeda aku tu melo ko cabu nyawana tette arua, na de pajero na mate, tette aruani je. Apa kata malaikat maut? Iya nalleppa sika okko bolamu Ibrahim. Melo sika pudakko ri wattunna melo ka cabu nyawana ro kallolo wenni tette arua. Natahangi limakku Puang Allah Ta'ala. Apa kata Allah? Malakal maut, jangan engkau cabut nyawanya pemuda itu, kata Allah. Saya tunda 70 tahun yang akan datang. Masya Allah. Makkeda Nabi Ibrahim, aja jolo malakal maut. Aga memang napigau sampai Allah menunda memberikan keistimewaan terhadap pemuda itu. Makkeda malakal maut, Ibrahim, ri wattunna lisu pole okko bolamu wenni itu, leppangi okko Masjid Raya Rappang massidekka itu kalloloe. Jalan ceritana, iye, jalan ceritana. Iya. Leppangi okko Masjid Raya, narappang massidekka iro kalloloe. Inilah yang menjadikan ditunda kematiannya oleh Allah. Tapi, Pak, wedding jaji, Pak. Tapi, Pak Haji, tapi, Pak, pura manenni menre asetta okko lima malakal maut. Iya. Purani. Tapi nasaba pasidekkata, makkeda Puang Allah Ta'ala, malakal maut, aja jolo muala nyawana itu, bendaharana Masjid Raya Rappang itu, aja jolo. Tapi, Pak Haji, tapi, Pak Haji. Aja jolo mualai. Makkeda malaikat, "Tunda ka, Puang?" "Iya." "Siaga, Puang?" "Tunda 2 taung." 20 taung sabbu. Dia jalan ceritana ro. Apalagi ko dua sabbu mi makkeda mulai, "Tunda dua ngasso." Na dua sabbu tomi je itu. Tuli melo tomi itu na dua sabbu. Moni ni. Bukan sadi moni. Oh, iya, melo nakisra. Tapi Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, jadi makkoni ro, Pak. Jadi, tapi, syahrul Ramadan syahrul siyam, syahrul Ramadan syahrul qiyamah, syahrul Ramadan syahrul Quran, syahrul Ramadan syahrul sadaqah. Utama bersedekah di bulan Ramadan. Jangan pernah melewatkan tanpa bersedekah, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan. Kurasa makkoni ro, Pak, wala siparang-rang, mudah-mudahan insyaallah tudang-tudatta iya sewi mancaji tudang-tudang napabarakka Puang Allah Ta'ala. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.